Платон Алексеевич Ойуунускай «Уруйа улааттын» хоһоону ааҕаллар Николай Денисович Неустроев аатынан Уус Таатта орто оскуолатын алтыс кылааһын үөрэнээччилэрэ. Балкыырдаах байҕалы баалынарын курдук, бассабыык баартыйа барҕаран таҕыста. Үүллэр долгун курдук, үлэһит сэриитэ үксээтэ, үрдээтэ, үрүҥнэри үүрдэ. Кыскыйар тыыннардаах, кыдааннаах дьыбардаах төрөөбүт дойдубут төлкөтө олордо. Кэхтибэт кэскилбит кэрэринэн кэллэ, охтубат соргубут оҥоруута турда, бассабыык баартыйа батталтан таһаарбыт, урааҥхай сахабыт уруйа улааттын, уруйа улааттын! Салгыы эстафетаны туттараллар Иван Николаевич Гуляев аатынан Туора Күөл орто оскуолатын үөрэнээччилэригэр.